Okay, so good day, students. So, this would be the first topic that we are going to discuss uh, under the subject the application development and emerging technologies. So, the first topic is the overview to emerging technologies, or uh, this is the evolution of uh, the technology. Okay? So, this topic discusses, of course, the evolution of technology from the past until the current year, which is uh, today. So, uh, the highlights of the time, uh, may mahalagang inventions, yun yung topic na i-discuss natin. Kung baga, this uh, unit one is just a preparatory or Uh, shall we say an introduction to our subject so titingnan lang natin kung ano yung mga inventions at that time hindi hindi natin i-dig -di deep yung uh, mga malalalim na topics kung anong mga nangyari doon so yung mga importanting uh, inventions lang yung kokonin natin okay so learning outcomes so ano makukuha natin sa unit na to so this topic aims to so as a students so you will be able to identify and explain the technological advances that made the industrial revolution possible so at the end of the semester or no at the end of the unit you will be able to identify and explain so don't worry I will be including that on my assessment okay another one, describe the technological innovations that spurred industrialization. so you will be able to describe that also the uh, different technological innovations at that time. another one, it identifies and understands the programmable devices and its functions. because those are important things also, uh, the inventions at that time that you need to know. And um, another one is uh, uh, understand. You students will be able to understand the concepts relating to the design of human computer interfaces in the ways making computer based systems comprehensive, friendly, and usable. So we will be discussing that anyway. The HCI, the human computer interaction. And the human to machine uh, interaction. Okay? Proceed. Um, in this topic, uh, it includes the development of technology. So, from uh, the very beginning until today, what are those inventions? What are the, the developments of technology? Okay. so the role of data to emerging technologies so ano ano bang naging parte ng data bakit uh, importante yung data sa technology so malalaman din natin yan okay, next enabling devices functions and network for technologies such as programmable devices another one uh, the human to machine interaction the hci And the future and the latest trends of technologies are being discussed in this unit. Okay? Next. The first topic is the development of technology. So, how did this technology start? So, first, uh, emerging technology is a term used to define a new or the latest technology. However, uh, it's also referred to the continuing development of the current technology. It can have slightly different meanings when it used it in the different fields, such as in a software, uh, in a hardware, businesses, science, media, or education, and marami uh, pa when it comes to technology. Even in IT. We have our own technology. Okay, so the term commonly refers to the technologies that are currently developing over a period of time. It is also what we call technology development, or uh, that are expected to be available within the next five to ten years, and uh, is is usually reserved for technologies that are producing or expected to create significant to the social and economic uh, effects so the technological evolutions and development is a theory of radical and transformations of uh, change of uh, society through technological uh, development okay so sa software sa, sa IT sa software my latest trends tayo like for example AI or the artificial intelligence. You know what is AI? Anyway, uh, may topic din tayo niyan. May unit tayo sa AI. I-discuss natin yung AI. Okay? So, one of the uh, latest trends, especially sa IT, yung softwares, yung de you develop softwares is the AI or the artificial intelligence. Mga embedded systems, those are examples of uh, Uh, latest inventions or latest trends in softwares. Another one is blockchain. Blockchain, when we talk about blockchain, it is a low-code development. Uh, uh, low-code development at iba pa. Actually, marami, marami yan. Kung isipin natin, late 2010, yes, late 2010, hindi tayo nag-iisip kung ano yung meron sa atin ngayon. Um, yes. Kasi, yung mga latest technology natin, malay natin, pagdating ng 20, 2040, may imagine nyo ba ang mundo ng teknolohiya? Hindi, di ba? Maybe some of the people are flying with their devices. Di ba? Actually, last week or last uh, month, uh, nakita ko yun, yun sa internet that China had launched ng isang sasakyan na no lumilipad. So, isipin natin baka 2050 ah uh, may mga lumilipad na na buses or jeep. Anyway, guys, gikan tire take about sa school ninyo basig ah uh, sakay na mo jeep nga galupad. <laughs> okay? So, anyway, ah uh, hindi natin yun, hindi yun imposible. Eh. Kasi, uh imagine nyo lang yung development, the rapid uh, development of technologies right now. From time to time, every year, there is a latest invention. So, we might know that 20, 20, 2050 or 2040, uh, there are some technologies nga uh, uh, like what I have mentioned. Okay? So, next. okay, another one, technology. during uh, uh, 1610, uh, when it comes to technology, the word technology, the meaning is discourse or treatise on an art or the arts, according to the greek technologia or technologia. so systematic treatment of an art, or a craft or technique. So, originally referring to the grammar from the word here, techno. Techno, or from the word, the latest uh, latest word natin, T-E-H-N-O uh, plus logy technology. So, meaning the science of mechanical and industrial arts is the first recorded as the meaning of technology during 1859. So how about the word evolution? So the word evolution means the process of developing by gradual changes. The noun is the Latin evolution which means that unrolling or opening or combined from the prefix e out which means plus evolve or volvere to roll means to roll So, that's the word evolution. Okay? So, you have here the uh, development of technologies. Some current available uh, available uh, emerged technologies right now. The first one is the IoT. So, nabanggit ko ito kanina. Ano ang IoT? So, actually, ang IoT isang uh, network na physical na mga aparato or, uh, devices uh, like uh, smartphone, uh, sasakyan, or iba pang mga kasakapan in which they are being connected to give a specific data. So, that is IoT. Anyway, we had already discussed this one. So, anyway, na, meron tayong uh, isang unit kung saan i discuss natin yung buong topic ng uh, Internet of Things. Another one is the uh, the blockchain. So ano bang ibig sabihin ng blockchain? So actually the blockchain is a system of uh, recording information in a way that makes it difficult or impossible to change, hack or cheat the system. And actually guys ang blockchain ito, blockchain na ito, this is really important especially if you are developing Uh, mobile application web application in which you are uh, ensuring the security and uh, of course the needs of the end users so actually the blockchain we will be discussing that also so how this blockchain develop later on next topic <laughs> okay next We have the augmented and virtual reality. Guys, hindi na tayo bata o hindi na tayo mangmang mang sa -mang, salitang uh, augmented reality at virtual reality. At even now, uh, the augmented and virtual reality, at saka may isa pa to, uh, mixed reality. So, mayroon din tayong isang topic na magdi-discuss nito for whole unit. Uh, na i discuss natin yung uh, mga applications at paano gumawa ng mga applications ng uh, augmented, virtual at mixed, uh, mixed reality. Okay? Next, the cloud computing. So the the cloud computing guys, this is also one of the trends right now or the emerged technology right now and even today some of the uh, developers are now uh, contributing lots of application when it comes to cloud computing. And guys, hindi mo basta-basta masasabi na uh, simpleng trabaho lang ang isang uh, kung nandun ka sa industriya ng cloud computing. So, mabibigat na trabaho ang nandun. Pero, napakataas ng sahod. Okay? Next. We have the Angular and React JS. Actually, the Angular and React uh, are JavaScript. You know, yung uh, yung uh, um, Google Map, so Angular at React is yun. So yung nag yung uh, source codes ng uh, uh, Google Map at iba pang mga uh, application online. So, napaka powerful ng angular at react na uh, script or yun yung uh, programming language okay uh, the devops ano ba tong devops so that's one also of the uh, latest trends the dev the devops devops is a set of practices that combine software and developers or development Or, uh, kumbaga, yung DevOps, uh, mayroon kinalaman sa tinatawag nating SDLC. SDLC means System Development Life Cycle, which focuses on the needs of the users, how we develop applications for the needs of the users. Exactly the needs of the users. Okay? So, next, uh, yes, We have the artificial intelligence. Guys, meron din tayong isang uh, topic ng artificial intelligence because one of the trends right now is the artificial uh, artificial intelligence and uh napakaraming uh, application right now in which uh, the artificial intelligence is really present. And needed So, marami. Uh, anyway, guys, may subject sa kayo. Uh, sa curriculum natin, may subject tayo na artificial intelligence. Don't worry. Uh, nandun si Sir Glenn Oliverio para magturo sa inyo ng artificial intelligence. Uh, fourth year college niyo. Okay? Next, uh, the intelligent apps or apps So, napakaraming intelligent at uh, intelligent apps uh, in a play store or uh, kahit saan in which uh, uh, many people are developing this uh, intelligent app for the purpose of major operations and major uh, functionalities okay so meron din tayong, mayroon din tayong tinatawag na static ad, static at dynamic Uh, applications. So, pag sinabi nating dynamic. So, mga malalaking uh, application na yun. Like, for example, Facebook, uh, the Messenger. So, yun. Uh, YouTube, yun ang uh, examples ng mga uh, uh, dynamic applications. Okay, How about the uh, big data? So, meron din tayong uh, discussions under the topic na data science. So, yan natin i-discuss yung uh, big data. At, of course, robotics. So, ini idea? Robotics? ini idea? Of course, guys, when it comes to robotic processor automation or the RPA, so, napakaraming mga colleges na all over the Philippines are now uh, engaging this uh, particular project or a particular uh, robotics. So, data science, involving the data science, the robotics, the machine language. So, dyan yun, uh, kasama. Okay, next topic. Okay, let's go to the uh, industrial revolution. So, magbibigay lang tayo ng mga kakaunting uh, nangyari uh, from the past until the present right now. When it comes to industrial revolution, okay, first is the introduction to the industrial revolution. So the industrial revolution was the period of uh, major industrialization, industrialization, and innovation that took place during the late seventeen uh, hundreds and early eighteen hundreds. So the revolution started at england, guys, uh, the industrial revolution started at uh, england with a series of innovations to make labor more efficient and productive. so the industrial uh, revolution was the time when the manufacturing of goods moved from small shops and homes to large factories. so this uh, brought about changes, the culture of people, Move from rural, uh, rural uh, areas into the big cities. So that would uh, that happens on the early industrial revolution. And here comes the industrial revolution came from American. So they are the second one who introduced the uh, India industrial revolution. Uh, started uh, sometime between sometime between uh, 1820 to 1870. so ano naman yung uh, mga naiambag nila at that time. so the impact of changing the way its time was manufactured and wide reach industries such as the textile manufacturing, the mining, the glass making, and the agriculture and the agriculture all Had undergone changes. So during at that time. Okay, next. So generally the following industrial revolution fundamentally Change. changed and transferred the world around us through the modern society. So from the steam engine uh, to the age of science in mass production to the rise of data technology and Uh, of course, to the smart and autonomous systems fueled by data and machine learning. So napakalaki talaga ng ipinagbago ng ating mundo. In terms of technology kung saan ikunok ikumpara natin yung uh, train, yung train nila noon at sa sa train natin sa ngayon. Actually, guys, yung train nila sa anong panahon ng uh, industrial revolution first industrial revolution steam pa yon steam engine wherein if we will compare it today so uh, anyway the shanghai mang uh, mang mang live train ito, ito isa isa sa mga pinakamabilis na train from Chiang, shanghai na umaabot ng uh, 574 kilometers per hour so malakas matulin at napakabilis sa so, compared sa uh, steam engine. Okay, so napakalaki ng ipinagbago. For the most important inventions of industrial revolution, we have also the transportation. So, pagkatapos ng steam engine, so nandito 'yon si nandito na rin si si transportation. At saka, communication. Sorry, sorry. Communication. Okay. So, the communication. So, during at that uh, time, you have the telegraph, the trans uh, transatlantic cable, and phonograph. At saka, telephone. So, yun yung uh, mga na-invento nila during the industrial revolution. The telegraph, the transatlantic cable, the photograph, and, of course, the telephone. And, for the industry, so we have the cotton gin. Anyway, meron pa bang cotton gin ngayon? Yes, meron pa, pero, siguro mga low na. At ito, sewing machine. Meron din tayong uh, sewing machine, isa sa mga naimbinto nila at that time, in the age of industry. And, we have the electric lights. Okay, next, So, magbibigay tayo ng uh, historical backgrounds ng mga sikat and inventions sa time na yan from uh, Industrial Revolution 1.0 until sa pinakakarit natin na uh, uh, year sa ngayon. Okay? Next. So, base sa industriya, paano nag-evolve ito? hello so basis sa industriya so we have the primary industry until the quad, uh, quaternary industry so during the primary industry it involves getting uh, getting raw materials examples the mining the farming and the fishing during the primary industry industriya sa pangalawa or in the second uh, industry uh, it involves manufacturing such as making cars steels and everything which involves in uh, manufacturing for the tertiary provide a service example we have teaching and nursing and for the uh, quaternary industry involves the research and development industries examples the it and uh, so many more okay next uh, during the industrial revolution 1.0 so anong mga nangyari dito so the industrial revolution is uh, described as transition of or transition to the new manufacturing process so industrial revolution was the first coin in nine, uh, in 1760s during the time where the revolution began so the transitions of the first industrial revolution include uh, included going from hand production methods to machine Uh, the increasing use of steam power and development of machine tools and rise of the factories at that time. So, from hand to hand, at saka uh, naisipan nila na mag-imbento ng mga makinarya or mga devices kung saan pwede nila yung uh, imbentuhin para ma-develop ang isang produkto. So, from hand to machine. next uh, during the industrial revolution 2.0 so this would be the second so also known as the technological revolution so it becomes somewhere in uh, 1870s the advancement in uh, industrial revolution 2.0 included the development of methods from manufacturing interchangeable parts and widespread adoption of Uh, free existing technological systems such as the telegraph and the railroad networks. So this adoption allowed the vast movement of people and ideas enhancing communication. However, new technological systems were introduced at this time. So mayroon ng kakaunting uh, uh what do you call this? pagbabago. So lately from 1.0 so nagkakamay pa lang sila, bumubuo sila ng uh, mga uh, makinarya para yung uh, or technology para mabuo yung produkto nila. at this time meron ng uh, kuryente or electricity. so at this uh, industrial revolution the electricity was being introduced at this era. okay? next industrial revolution 3.0 so this became uh, the third industrial revolution introduced the transition from mechanical and analog electronic technology to technology to digital electronic which began from the late 1950 so the electronic technology and digital electronics at this time is being introduced due to the shift towards the digit digitalization so in this uh, industrial revolution was given the nickname the digital revolution the industrial revolution 3.0 was being co uh, coined or named as digital revolution so the core uh, factors of this evolution or uh, revolution is the past produ uh, mass productions of widespread use of digital and Uh, digital logic circuits and uh, the derived technology such technologies such as computers, smartphones, and of course the internet. so mayroon ng internet dito at the age of uh, industrial revolution, late 1950. okay, kinsa pa may kuna? sino pa ba yung uh, pinanganak ng uh, 1950s dito? Next, uh, the fourth industrial revolution 4.0, so now with the uh, advancement of the various technologies technologies such as robotics, we have the internet of Things, the additive manufacturing or the e-printing, we have the autonomous vehicle and the term as or it is uh, in this industrial revolution, this is named as the fourth industrial revolution or it was coined as by coined by Klaus Schwab the founder and uh, executive chairman of the World Economic Forum in the year 2016 so the technologies mentioned above, above are what you call the cyber physical systems so those are the cyber uh, physical systems such as robotics, Internet of Things, we have the additive manufacturing, and we have the autonomous vehicles. Any vehicles, okay. Next, uh, a cyber physical system is a mechanism that is controlled or monitored by a computer based algorithm tightly integrated with the Internet and its uses, users. so that is a cyber-physical systems okay next so the role of uh, the role of uh, emerging technologies the role of data to emerging technologies so ano ba yung role ng data bakit uh, kinakailangan natin we as an IT people we are going to study data Because data has the biggest role for the emerging technologies, whatever the emerging technologies right now, then data is there. So data is the heart of the major inventions today. So uh, big data analytics, data science, yon. So next, data is regarded as. Data, as regarded as the new oil or the strategic uh, asset, since we are living in an age of data, uh, the drivers or even determines the future of science, the technology, the economy, and the possibly everything in our world today and tomorrow. So, data have not only triggered tremendously hype and buzz, but more important presents enormous challenge that in the third bringing incredible innovations and economic opportunities so data from first year until now there are some students who could not define the meaning of the data anyway guys uh, later on you would realize how data is important when it comes to technology especially if you are doing your research later on data na pangitaon. data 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 okay next enabling devices network such as the programmable devices okay so in a world of digital electronic systems there are four basic kinds of devices so we have the memory the micro microprocessors the logic and networks so those are examples of programmable programmable devices so we have the memory so the memory device stores random information such as uh, the content of spreadsheets and database so be able, it will be able to store data from the memory, such as the spreadsheets and database. microprocessors. so the microprocessors execute software instructions to perform a wide variety of tasks, such as running a word processing program or video game. so that is microprocessors. computers have microprocessors. logic. Logic devices provide specific functions including device to device interfacing data communication signal processing data display timing and control operations and most every other functions a system must perform that is a logic. Next network what is a network a network is a collection of computers servers mainframe Uh, network devices, peripherals, and other devices connected to another and to allow the sharing of data. So, that is a network. In combining the, those are the things or those are the programmable devices. Yun yung apat na digital electronic systems such as the memory, microprocessor, the logic at network. That contributes to the development of technologies right now. Okay. Next. Okay. So why uh, why is computer referred as programmable devices? Okay. So because. Bucket. Because what makes a computer. Uh, what makes a computer computer is that it follows a set of instructions. many electronic devices are computers that performs only one operations but they are still following instructions that reside permanently in the unit. So how many times you give instructions to the computer? Thousands of instructions. I-compile lang yun. Compile and perform all those operations. Okay? So, kasi, hindi ay ito, you know, minsan kasi pag yung laptop natin at computer naglag we tend to click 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 everything actually guys please stop that uh, thing because uh, hindi mo pa, hindi, hindi pa nga natatapos yung uh trabaho ng isang computer or instruction binigyan mo na agad ng another instructions that's why naglag so let them finish first before Uh, giving another instructions, okay. That's why. That's why. If your laptop is lagging, so please uh, do not touch or do not uh, click everything or click or uh, do something on the computer. Let it. Let the first task or every task of the computer finished before you uh, do something. on the computer. Okay. Next, um, the list of programmable devices. Ito, ito. So, full range network uh, related equipment referred to as a service enabling devices or SED which includes the traditional channel service unit or the CSU or the data service unit. We have the modems, the routers, the switches, conferencing equipment, Network uh, appliance the hosting and servers are considered as uh, the programmable devices. These uh, things you will be encounter this on the platform technologies. The subject in uh, Glenn. If I am not mistaken, okay. <coughs> Next, the human to machine interaction. So we will just give a. Uh, a short discussion on this uh, human to machine interaction because uh, you have your subject the human computer interaction or the HCI so don't you i discuss yung buong topic ng uh, human computer interaction so sa akin so dito uh discuss lang natin briefly okay so human machine interaction or the HMI refers to the communication and interaction between the human and machine so via interface so nowadays natural users interface such as gestures have gained increasing attentions as they allow humans to control machines through natural and uh, intuitive behaviors okay so mayroon na talaga tayong iba't ibang robotics or devices or projects na kaya gumawa or imitate yung human gestures So may robot na sumasayaw, kumakanta, kayang gawin kung anong gusto mong gawin. So pwede. Meron nga sa ibang lugar, meron nga uh, na-develop sila na robot, robotics or robot in which kayang pagsilbihan yung isang restaurant. So kumbaga waiter. So, diba? Mas cool yun. <laughs> so maybe Uh, at the end of this, uh, what do you call this? Pagdating ng fourth year college nyo, you will be developing robotics. Okay, next. So, what is interactions in a human-computer interaction? So, or the HCI, the human-computer interaction is the study of how people interact with the computer's and to what extent of computers are or are not developed to su successful interaction with the human being. So, as its name implies, the human-computer interaction consists of three parts: the users, uh, the computer itself, and the way they work together. So, you have your subject HCI later on. So, dun yung malaman yung buong uh topic or buong course ng HCI. Uh, uh, si ma'am lab, lab ata yung teacher niya. Okay. How do users interact with computers? Tayo, bilang tao. How do we interact with the people? We people considered as users of the computer. So, it tells how we behave and use the computers. Software, L. the softwares that we are going to use so it tells how we behave from that computer which has a computers uh, which has a softwares so the uh, users interact directly with the hardware for the human input and output such as displays examples through the graphical user interface and uh, the users interacts with the computer over the software interface using the given input output hardware so that is how the users interact with uh, the computers so how important is the human computer interaction guys paano ba uh, ganon ka importante yung uh, bakit kina kailangan natin uh, magkaroon ng study sa human computer interaction so the goal of HCI is to improve the interaction between the users and computers users and computers by making computers more friendly user or user friendly and to the users needs the main uh, advantages of HCI are simplicity ease the development on operations cost saving for smaller setups so they also reduce solutions design time and design time and integration complexity ganito kasi yon yung HCI so next uh, it was a study on how the users and the computers uh, behave each other. Kasi, for example, example ha, yung Facebook, kung titingnan nyo yung graphical user interface ng Facebook, YouTube, simple lang. Pero, pag nakalagin na tayo, dun mo pala makikita yung uh, yung function, buong functionality ng application. Merong mga application online in which uh, magbibigay tayo ng napakaraming logins, napaka nagbibigay tayo ng napakaraming inputs in which bilang users tayo uh, masasabi natin ah napakaraming inputs. So magli leave tayo sa page. So sin So i-disregard natin yung page. So yun yung isa sa mga uh, focus ng HCI is Paano ba uh, mabibigyan toon yung users and the computers to become more uh, to interact with its other so yun yung HCI so next we have this what we call cognitive psychology so under the disciplines contributing to human computer interaction so this will be discussed also so subject ninyo na HCI We have the cognitive psychology, limitations, information processing, performance, predictions, cooperative working, and capabilities. For computer science, including graphics, technology, prototyping tools, user interface, and system management systems, linguistics, engineering designs, artificial intelligence, and human factors. Those are uh, the disciplines contributing to human computer interactions. Don't worry, uh, you will be uh, learning this on the whole subject, the human computer interaction. Okay, so here are some uh, emerging technologies that will shape the future of you on your business. Okay, so the future is now so. Is now, or so they say. The called emerging technologies are talking over our minds. So more and more each day. Uh, these are very high-level emerging technologies, through, though. They sound like tools that uh, will only affect the top tier of technology companies who deploy the world's top one percent of geniuses. This is the total wrong chat. Uh, total wrong because we have chatbots, we have virtual augmented reality, the virtual and augmented reality, the blockchain, we have the ephemical, ephemeral, ephemeral apps, <laughs> ephemeral apps. Actually, ephemeral apps, yung TikTok, yung Messenger, yung Facebook app, yun yung mga latest ephemeral apps artificial intelligence are also shaping your life whether you like it or not. At the end of the day, you can either adapt it or die. Okay? So, whether, kumbaga, bilang IT, go with the flow of technology. So, kung anong, like, like, for example, in programming language, kung anong program, kung anong latest programming language ngayon, i-adapt mo. Hindi yung mananatili ka lang sa obsolete or yung luma. Yan yung technology. Or if may bagong uh, versions ng Photoshop, hindi yung mananatili ka lang sa older version. Dapat mag-upgrade ka rin. So that's technology. You need to adapt or else you will stay on what, on the lower versions or you will stay on what you are right now. so please go with the flow of technology anyway guys those are the topics that uh, comprises the uh, chapter one so for the next chapter we will be discussing the uh, data science we will just uh, discuss a few discussions on the data science on the next topic okay